Piniarni siwet palang thomadim BJP mas joining amai kangni la sohut ongdong Congress ASDC lapen APH Chelsea tumching bedun Amreng MSC Rina terangpi Prodip rong hangatumaphan songang bong kace sorsar kace putot aputhak ningkang samse cepak langpon Surihini rapor sengkan oktum pranasong tum chartim presek along apran karmut atumaphan kheruni along atipedadim kapangthir All Karbiang long Jivika Sakhi tumlang sumipi development block asai hemathengno dharna kangni Aronri penchainong kang huke ponbom NH39 atawaralang pulis atum kinepdun Nilip MSC constituency angkang alo BJP Nilip Mondol Committee hinpen patir piponsi BJP mass joining program asayamu kedeng padopon Koilamati area polling near cap along pen Congress ipen bang Pharoisi ra bang tro cap ASDC pen bang Pharoisi APHLC pen bang Pharoisi ra bang pli pangrumpet pen bang Pharoge thomra tro cap ra pli ana bang phu bang piatum amithanga song pen che oponsi BJP asong along chepa okdun son thak si pangti kro PS la pen akhoi phuta PS along ta mass joining a program padopon thu haladak setame Congress ipen bang Trogner cap ASDC pen bang Phok cap la pen APHLC pen bang Pharoisi pangrumpet pen bang Pharohinira bang Thong cap methang asong pen che oponsi BJP asong along chepa okdun lo halapu panjan hirhiri APS along pen setame inglong turbong English a school adung head along mass joining a program paman ponthulo bikhatok bipen chepatir piponsi ke ongdung Congress I lapen ASDC APHLC klembang phubang phia atum amina a party che oponsi BJP asong along cherap cheto dunpo pusi lamchak chi pipon pini arni siwet long thom adim an mass joining a program padoponsi pangrumpet pen bang Pharo trogra bang thong kep an abang phubang phiatum BJP a party along ning kache theke do kok a joine chepa ongdun mate chingbedun la sohut bokajan nong 17 MLA Dr. Numol Mumin, Local MAC, Pabitra Rongpi, Nilip Mondol in charge, Simeon Phangcho, BJP District Committee, Chunbang, Dilip Ronghang, Atumari Deng Pensi, Pini BJP along. Nang kaching bedun atumaphan kedeng pon, Tarapung Pen, Joy Singh Teron, News Fast Karbiang Long. BJP pen ke patir pipon NDA kachari India government pen kedeng pon India adet pi kipang thirjir lapen kipaklar chenji aphan India adet pi adang rong rup atok ano adontin barpi barso kachiti ahemso dorep nang jipu akimang Swachh Bharat Mission Gramin pu isiasai dengponsi barpi barso kachiti ji ahemso mate sanitary latrine ahemso kimpi bomlo seta lumbajong constituency rong trok aradatum ke piniarni anta longdun delang pusi pherang kia thengno rong asar sarthe ing hi arong asar het singing hilapen radatum lamthe nang pachini dun kado kawe arong hawara longke bang isi litrin hem puta penang kilong du sitame nilitum non puloi sitame labangso litrin hem ta penang kilong le sigong la idondoni nang keron pen nilitum kilong le sigong Tuar, hospital ke dam dia tuar, lohan ka cuyor dia tuar ko anu ne sati maratum kiduk dia darat. Lohan ta cuyor nang ko cuyor je te culong le gormen nang kirap a jat ta we pin la. Ani kita don penta ya talong le kiron hem so talong le nasi la ring talong undilang ana buhut ki jok tanan puar ni tali tring hum an ana ka chuhangon tanang hok le chuhangon sa non puar ni tanang pipila. Sorkar pena anta litin dalong delang ki juna le alang ta na anta ring dalong dun delang nang pipe sorkar pen la haita bhut ke nitung ko ane jog bom nitung ke bhut alu ta do ke la nang pipe hemsu ta nang pipe ho bang mama phani ke ron elo jaka ke nitung bang ke litin ta ve ki ron hem ta ve ki juna lang ta nang pipe lasi election aprang jongsi towar kimisen ki juna lang PMAYG, latrine, government pen, kedo anavar site nang palele pulote,
election apor hot ke badua song aphanta cherap dun thek the puta rada tumpen lamthia long chepaklang pon lasi prabjin pen Karbiang Long Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang aphan rongaki sung katora pen kipa jokpon japhan kachuningri alam the setame nang chepaklang pon manja pen Dilip Hanse News Fast Karbiang Long Langsumipi Development Block Asai Hemlong Pini All Karbiang Long Jibika Sakya Tompen Son Plia Puthak Kimang Padosi Pini Langsumipi Development Block Asai Hemathengnu Dharna Padopon Son Plia Kimang Pona Chiklo Bainong Suri Krep Phora Pharo Phopinangji Laptop Abang Putinaphan Pajernangji Lasonsi TADA Piponangji Pusi Sorkar Along Kehang Padopon Bang Solong Tiri Maipi Minuti Bora Lapen Kongchun Bang Mina Kiling Pietum Chetong Dunsi Dharna Pachun Pon tum ke la sini litum phanta la ki su ke chilang bangga ki joy pen ke chilang long phana war sai nang pi pon nang ji kusini litum ke demand long ke la ke dam ke bang die pharma nang pi nang i kusini litum ke demand long News Text Report News Fast Karbiang Long Soching Dingta constituency angkang Parku Pahar Longkoi Kithiarong Satbari Pen Longsun Araratum Karbiang Long Autonomous Council EM Kachirong PP aphan Towar nang selam pivekta pusi chuning ripon athe bangso towar rong krepo araratum kachiling kisung dunanglu jesemet pet kisu kiune hut tapen chalio sumaratum kedam kewan kisung cetong nanglu buta pherang kyangnu ninjepon sorong ke kupiarong eglo nake parkupha longkoi lekherong ni tum la ke puji pola magalason hello je la ke parkupha min center dung atuar pu la pidol dipen pu salbari ahon langsung lengthor pasal tuar bang nonta katui keselampon long cari pon tung pancuni yang tung alam nangli rok lo te sotuar katui selampon lo ponte katui ciling apan ke joy bandi pusi ni de alai tung panta kai kita ni pon bong si non sistemi solam si ni pinturin tung si solam aputak lang tung pan op thoni pon tulo on kebang boma por hut lang tung si sotuar se mapon ye phansiang tung pachuni pon acha la nang tum socheng nenta em ke kumat ni tum socheng nenta em ke lake non ke dubom bang ke lake kachi akai pi kachi rong pi hendo si nang ni sonsonia ka me klem pon lo kita me la ka tu vi isonsoni klempon je panami panta chuning pon la so towar mane nang pik thapasi chuning rilobo kalang lo di Rongmong Wepen Jirsong Inti News Fast Karbiang Long 9 number Amreng constituency BJP claim bank phua tumpen kedam tang arni mate patumi BJP ke japona tumaphan kiputot karbok tapaputhak ningkang samse kachepaklang Bangso Ningkang Samse Mate Lam Clark Pi Ponalong 9 number Amreng constituency VDC chairman Lucas Milik Amreng Mandal BJP ST Morcha Maipu Jirikending PBHC chairman Prophet Tiso Pen Kedanglok Amreng BJP local committee Maipu Lapen Chun Bangatum Chetong Dun tum BJP aphan anti party akam nangki claim dun rina terang pi Murdabat Lapen ke Redip Pronghang District President Murdabat Lason slogan ke hang pen position ke dam maputhak jasamet nilitum kaduk ave BJP Lembang atum nilitum neng oilo Lapen ke neng pustame alang litum phan jangjelo athema pini labangsu opposition kidam ki Japon Beren Singh ingti kathar Lapen ke Sima Lingdo Lapen ke kaprek a leader suatum alang litum along kidun udamde pulote alang litum leader sumaratum phan apharlu kachi yorpon pusi nilihin pen mathadam Lapen ke alang litum Assam Pradesh Committee along idam sitame complain arlu kipon pu same alang litum thang hut he put pe mi thang signature
cipidun de pen alang litum bang flikara trok atum aphan alang litum a signature ponse complaint pidamlo setame lahai ka dukove pinian pustame alang litum a resolve ke long la bangke nili hin pen ka chini la ke nili hin pen ke thek long la ke a resolve se alang litum long lo la pen pini kaneli ningjedak udak po je alang litum ke kidam tang por ustame BJP a party long nang ke claim dun la pen nang ke dam dun la pen nang ka chirap dun poave balancing intiket har stame alang li pustame kidam tang por ke mane AGP along se kam claim lo la son thak se akaprek a leaders sumara tum pustame kumane ke congress along ke do tum la pen ke kumane tum ke a party ka prek independent long ke do tum la son atum jalang se pini BJP a hemalong nang ki ludunji puke nilitum ke chata nilitum kroi thekhe ke claim la ke aronre la pen ke la ke nilitum hin kan ru same alang litum phan soda pening sai punji puse nilhin kan mathapon alang litum balancing kathara tum kuchamatha ang litum ready la tum hang pen la MEC Rinatrang pi baido la pen West Karbi Anglong President la litum Mordabat pu hang pon la ke litum pu amreng side hin pen litum President Local Committee President Secretary do an la litum chedonunde athima kidam tang election huta mela tum BJP long ove alang litum la ke AJP long sela tum cherabdun la se sodak pen litum pinram pon lang litum BJP na che krong dun pu bang ke litum amreng part la pu jerigening a part doan la kene tum chi kroi dun thik la pen tum sodak pen lang tum haning sai punji la sa tum ya bang ka lang alo BJP abat tu la tum kroi ne khela pu ni tum jerigendeng apat APS president tum an ken tum tidon de sodak pen sia lang paning sai local leader hisabat mane biren inti ba এই কি সীমা লিন্দ বা কোনোবা লাগি পলাই তাক মানে ফাঁসাই দিছে এনেকুৱা সিস্টেমত আহিছে মুখ মানে ফাঁসাই দিয়া হল বুলি মানে নিউজ টেক্সট ৰিপৰ্ট নিউজ ফাষ্ট কাৰ্বি আংলং সুৰিহিনী ৰফ আনিংকান ক্ৰিয়েটিকলো নিফাই ক্ৰেট ৰক্সি আৰানি আদা প্ৰাং পৰফাই ট্ৰক আপৰ মালম জিৰিকেণ্ডেং পেন ডিফু কাচেলেং আবাস আলং ওসমাৰ ৰিসো এজাং সাৰপি সাৰপুৱাটো দুৰ্গা পূজা কাংকিৰ পেন পুথত স্কুল কাংপু থুৱাহুত খেৰনি আন কাচাৰ লিকেদো আদিম an kachiwang ahut charchim prisek along ok chumpran asong atum adai kawepin bang tikep araratuma phan arya keng rak pen nupak pen kithu lapen alang lituma phan adimalong pen wansi postmortem ki pon pen kachiwang thu kithi ki ui ajoine lapen adimalong an palehai he kheroni Don Bosco school adung an wan pen alang lituma phan tongsekot pen atipit selam pondo lasi alang litum aphan non ke bang jini phai kretroxi arani ke atipit along milur ke kai pensi charchim prisek kapathiwek adimalong karlitang atuma phan kachike mo ponji bangso putha kheroni araratum manghu detma u kaningje arjupon sena tum pinilada kachera bachitun ko bangke ining edu kalam kidam tang tirini ra hoaningkan kriya ciklu kretroxi ni Blok 1 hawara araratum dipu ke dampen punon Osomar school nai thondun punon hamren ke dampen punon oklang no tum oktun prana tum ke langdun epen ajok charchim pen pise kanam pi alang hamalong penang an abang phu tum aphan apran pe damlo asikaduk awek aphai ke pikerai sido asila bang pikerai si apran ke dam atuma phan arona tengpen sarkar arona tengpen PM na purmarta na phan kheronia thana long one death si cleaner ke badap ke thana long
alang litum okapran kahino aputak lang tarliblo lapen komat abang pu komat abang si pia kurma la anta pacini pondakan lo la si alang litum apan kesir kebar nike la non litum kacitong arja prong adim ladak si nilitum ronggang tu arada tum penceng loke ala apran gedam hem asanghu tum an cirap citu si huilik khucidak panglur langkok lo lasi la ana ningkan alang litum apan panglur cok pen sitame kacikimo vek nanya dima bangedak kapang lura dim vek lo asi ini tum la anta matha tong rekhe angbong ne tum nikan ini dak melur kailu Eroni Penren Singteron News Fast Karbi Anglong Non malam so phan bear time consonant Come one come on Langi TVS Motors opposite of Tarlangso main gate Difu Manja Road Karbi Anglong Assam For the first time in Difu a new showroom of TVS Motors All type of scooty and bike will be available here, including all spare parts and accessories are also available here. Also, servicing facility and showroom finance are also available here. For more details, please contact 6000492143 or 8472039605. Amri constituency kaparlo umswai amsai pera patua klamalong Pini West Karbi Anglong Kreda Bharti pen patir piponsi kechengsi football tournament patu pangcheng pontanglo. Bangso tournament kechengsi kang pua hut alohiman pengpen borsing teron Master India Pongthom an kachepelonga bang Bijit Gogoi Manoj Mahanti, Coordinator of Kreda Bharti NE Region, Anthony Rong PIC Ulukunchi Police Outpost, Sarkari Sorkaman Atum Chetongdun, Labangsu Kapatualong, Kasalong Cyclem Dunbom, Main Referee Daniel Hanse, Linesman Robert Sten, Lapen Peterson Rongpi, Lapen Fourth Referee Orivel Terangatum Pensi Patu Kontak Ponlo. Bangso Football Tournament along teams 40 ando lapen latumsi cepate pon popusi kongchunbang imlang lumpui maipu provincing maslai atumpen pachini pon pinikechengsi umlaper FC versus Kumraguri FC atum si cepate pon si Kumraguri FC atum cepahai pon lo umpanai pen David Singteron News Fast Karbi Anglong Joy pen keton kelang atum birtalong si bokajan pulis atum chainong ke pon kang ho atum phan nebdun long Lahar Chainong Kiwan Lake Golaghat District Nogang Pensi Kiwan Pusi Chethan Lapen Dimapur Anatsi Keponji Pusi Chethan Pon Tuwejo Porphai Sirkep Apor Malomta John Kep Sose Kiwan Boma Hutsi Pulis Atum Nebdun Longlo Nonamat Komat Mat Atum Si Labangso Abe Parke Klem Mapo Puthak Pokajan Pulis Atum Arju Patek Tok Bomlang Puta Berta Rebdun Long Bokajan Pen Bisnu Lekhe News Fast Karbi Anglong